Ale jest pięknie. Witam jest panią. Ślicznie. Witam. Panią Marię, zobaczcie, jak tu jest pięknie. Jest cudownie. Ta biel w połączeniu z, tym brązem. I zielenią. No, zieleni to tu niewiele. Ale na manualu lepiej jest. A tutaj proszę, ja sobie fotografuję i odkrywa zalety fotografowania przy ręcznych tak, ustawieniach. Na manualu. Zaopatrzyła się w mega okulary. Tym razem nie muszę apteki odwiedzać. I tutaj coś majstruje. Zobaczymy, co jej wejdzie. Ja nawet nie wyciągam swojego aparatu, ponieważ dla tego mojego starego sprzętu tu się za słabe światło. I zobaczymy, jak z tej kamerki wyjdą, no tutaj można się pobawić, wyjdą nagrania, ale widzę, że bardzo ładnie to wygląda wszystko w tym na wyświetlaczu. Także zobaczymy, jak wyjdzie nagranie po podłączeniu do komputerka. No i okulary parują. A parują, to musisz wentylator sobie jeszcze kupić. Weź, bo się śmieje, mi się kamera trzęsie. No dobrze, to zrób zdjęcie. No i dalsza część spaceru. Dotarliśmy na Odrę. Tak wygląda Odra o zachodzie słońca. Jest godzina 16:20. Odejdę bliżej. Śladów tutaj nie widać za dużo. Z tego, co zauważyłem, to są to ślady lisów i zająców. Ale to widok jest niesamowity teraz. I tutaj jakaś anomalia. Coś tutaj się dzieje w tej wodzie. Teraz podejdę bliżej. Zobaczę, jak to wygląda. O, jest bajecznie. Nie wiem, czy będzie słychać, ale woda szumi. No powiewa troszeczkę wiatr. No i podszedłem bliżej do rzeki. Z nad wody wyłaniają się takie widoki. Prawdopodobnie tam, bo ta rzeka tutaj sporo wlała. Prawdopodobnie też tam nie leży jakiś gruz bądź jakieś pozostałości po czymś. I tam ta woda się tak zachowuje. Tydzień temu byliśmy tutaj nad Odrą. Było mnóstwo dzikich gęsi. Dzisiaj gdzieś tam w oddali słyszę odgłosy łabędzi. I tutaj w tych zaroślach w gęstwinie też widziałem jakieś małe ptaszki. Nie potrafię powiedzieć, co to było. Także życie powoli wraca do Odry. Też tutaj już pojawiają się wędkarze. Jakiś czas temu też widzieliśmy kilku wędkarzy. Także powoli sytuacja się stabilizuje. I tak właśnie wygląda życie nad Odrą. Ciemi ulamaz esite ona kumsia şülis. Simba.